Cara mudah untuk mengatasi anak yang lagi batuk sama masuk angin. Caranya yaitu dikerok dengan bawang merah yang sudah diiris dengan minyak kayu putih. Dikeroknya itu guys sampai warna merah seperti ini. Kalau sudah merah, insya Allah batuk sama masuk anginnya itu sembuh. Semoga video ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Jangan lupa di follow, like, dan share video ini. Terima kasih.